эфирге сунумдар үтөкенин. Роспотребнадзор жагылынан дойду верах кыгыларгар санитарный правилыны тутуу китыгынча сүрбөтөр сылгадери ухата. Онун ул сылгадери каздыкыла сабетер студент бөлөк кыттыла маасыбай тирээн боболдулар кириге температураны кемейдеген салганыга жээни салгылатыы сууйу сутуу булгучуң оллууга. Маныха вера дистанционно ниманан эбетер үгес болбут халыбынан барарын регион салтата бэйти быгарыш. Эрде санитарный правила китыгынча сүрбек кисылгадери жайыктага. Сетенди 456 күнергер кин кураккан учу драматический театргар нуч вакцинация акция болу тұраш. Манна Джон Серге эрде суритарыда уны поликлиникаға сығырыда суа кеге тоғыстан түйін он кедері бұғы ғылын сөп. Эр вакцинация мен ғолылар. Паспорт, полис, НИЛС, ибденер. Оның тәне вакцинация тәрехіне цирка жетігереме болуға бүгін үттен 8 жылыға дере. Сюрах Тамырырытын Эмтири Республикатаға кейінге саңы ымырты протокол бұрға білімнелер. Нидерландығың ғолубы тәрелі медицина биеге толыру ляға кердіғаны туған ықтыра. Білеген тұстақ кейін тұтуыта төліс бүтін ұнна туық саңы абарудованы кәлбітін Евгений Тайтонов білісті. Туста улеттер билетилерінен сақа сергер өлі сүті үттердің бес бірғына сүрәқ онына тымыры ғырытыттан. Бұқырдер үйіне атчатар Джон Ұғын үйеленерін тұғыттан кейін қорыққа кардиология кейінін тұталар. Бұ сайын әбі екке үлдің қачыстуалақ ымырты параты ағылан тұрор бұттар бұтарел республика атын балығыларғар тұрорлы бұт оварды ванилардағыр тұғыма үрдік болан кейі іс органын чопчу ойылан күрдірір. Самое главное, что в этом аппарате есть большой пакет анализа сердца, анализа головного мозга, который позволяет нашей диагностике, я думаю, на уровне всей нашей республики выйти совершенно на новый уровень, поскольку пакетные решения, они будут уникальны для нашей республики. Бүгінгі күнгі оборудование таңылдан холбонорға бәлем тұрар. Сардаңа кабинеттан тақсыбатын туғығар кабинет іс өттін алтан пластиналарынан бұрый бүттер. Отын көйін тарды бұттар. Филипс ден Нидерланды компанията оңғыран тахарбы томографы тұстақ үлеттер таз дойдуттан анан менен келен тұту үлетті толыру түміктемедін кәне холбоқтыра. Бүгі бұл кеметін планыр бұтығар. Медицинск оборудованиетін Қастағаны сүйдбе, оған сүйдбе сұлды иннікі өте көрін, өсі ол сұлдар кеттіген үлілетін дейін, ол құрдық сөвіліменнай ұрабынна, оған білі науқы, техника, кеннікі сетихилерін бартын білігін туханар тұхынан бігі сұлда атыпет, оның тұхтын толырды бұт дейханады. Күн бүгін кардиология диспансера ағуын 5-9 бірген бәлем тұрар. Келер сыл 90 ютугар тұстағы үлеттер бастығы пациентларын көрін істен әмтен сағылықтыра. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Сағат Дебінетті, Джекускай. Бүгін Националы ұйылыр жүндір музей Сомоғылығы күнігер аға саң күнін білдерді. Оның тәне ноч музейі акция ұтылығы. Қазды экспозиция арылында құрып бар бұстапқылар тәне бұстақ кемдің экспозиция мейілілер. Мастер-класстар, конкурстар ұнна олырған анан викториналар болылар. Музей сағыларынан босқой экскурсия дірейділер. Оның кейі әсетті жастан онлайн экскурсия сағылыныға маны тәне ноч музей акция түмел сайтығар ұнна YouTube каналығар кейі 10 часқадері барығы. Тірәйін сылынақсын үгез бұғытынан Сомоғылығы күнігер ұтылар. Бүгінке әтті жастан сағылан музей официальный сайтығар сахамузеем.ру ұнна бігі социальный сетімнер бітігер Джон Ким көрін бағалақ жонар қол бұғынныр, бұл бігі бәлім нәвет программы бұтын күтті бір сияқтарын сөп. Ол күрдік, күрауғыларға бұл арт минут кәден аттақ рубрика, олған жонарға интригіне видеоэкскурсиялар, музей бұл бітәйік сылларға күтті спыт оңырбұт проекторын онлайн форматынан кен көріге жонар бұл көрдіңнер, кәлін көрдіңнер күттістіңнерден тағарыға. Оның барғытын бүгін кеғасетті жастан музей сетімнергер, официальный сайтығар кейрен, музей YouTube каналығар күттіған бігі білім нәвет программы бұдын көрілдерігер бұд. Сарсын сетіне 5 күнігер ұлықтау біременен кей 6 часқа. Илдар Ханайсы Николаев социалистеміне бұғы эфирге тақсыға. Нейлене берер етігар құрындуға. Бұғы эфирі Инстаграм, Фейсбук, Одноклассники, оны ВКонтакте социалистемінерге Илдар Хан Туз страницыдығар кейрен көрі қосып. Оны тәне эфир YouTube каналға әме тақсыға. Бір бастың қадыр тұғығар кені тоңырын қатарын сылайарын домдыра. Онны күлетігер ұғылучы бірініле ғаты оператор Семен Васильев. Сақа анткек таланнақ оператора құрыл көрі көті сөбелі сылджыр кеге кені түйеті бүкіннерге бейгі кәбетіттен туарады. Кені түнші тоғыс істерден сөтті сыллақы түрін сақа телевидинді онына ұсыран кейіне сайдыдығар үтімен қылаты келдер бі
Оператор Харгани, Тюганин Бартон Хамалгата, Хараза, моментально. Искусство оператора один он натер. Олох күнді түгенін таба тұтарыттан кене чақчы есейіттен жолонуру. Онна өсе ұмсығуен тұран лентетігер тихері. Сақалардың үддігі рақтаяқ оператордардың бейдестірі Семен Васильев өсе Москваға үверіне сылжан научны кейнелер кейнелігер үлелевді. Онтын дойды түгір келен баран сақа сірене ағы кинохроникаға кейд біде. Бастан көнбас автоматын үлелевдім кинохроникаға. Трактор кудык тыгыры да тапторлас калым камераны калбада кыны жондан барар килет кырылыр эте. Отчыларга кассета деген келеду. Бел туз коту командировкаларга бары сууга үстү бести мүнүйдагы устар пленкалах баралдыра. Оны караң коско ийделлере эбетер мөөчүккө уган кол буулара. Жаннук Семен Семенович устубут үлелере сүппет оспот история. Саха усуран кинете юз күрігер Семен Васильев өңеді кылата билигин көмізгетенгнек. Сайлык орту дойду, бухартыналарга саха өз ната үгіхе сиері туама арылдар. Кинетін 1906 сылдаққа Семен Ермолаевтын бастан эрге оңюр үлені тахаралдар. Ол кенне охонуан ден кинене 6-10 градустах мутук тостар тымнытыгар аан туман бүйгер усталлар. Катализатор. Ылан бәті олдек камераны ирерәрі бәті оңырын онына 6-10 градусқа үлелән қарағар боллағына қайдары маңдық әргітте қапқар маңдық ол албыт ол тып-тымны видоискательке ол ұстанапты. Олық бәті үшвей кадр иін тұрулыған тұран үлеләтті. Жіңер очытауы камералар тығы ұғу саңының әне күйен қаппаққа үйлебіт күрдік чумпытып ұсталырам. Олғыдан бұран Семен Васильев сатыры бәрт болан қазбір кадыр тынақ боларам. Артистар туыдағаны кінеха камерас бәтір практически. Саңаран, еңерен тығыс ұғыз. Оны оператор орола хүддәқ күстәқ. Саха кейнетін бұ, саха издуғатын тығының салғының иджәдер. Дүйет кенені даржа етек бұлсап, кені ұстығыды. Ол сәмін сәміне біз кені үддікті ғамын, үш бай дұғалағын бартын көлдір. Сәтті оныс сылартын ала Семен Васильев Саха телевизиентін бір самай тарбақа баттыр операторынан болан бұл жаққа сылжарам. Редактордар командировкаларын көйірен тұран, кені күтті бірге үлеліліліліліліттен қынатынан алырам. Оны кені ардақты құрылатын, тылда ытыйдын, бұрдақта ытырдын, камератын арарбаққа ұстарам. Түгінші тұғыс жүз ауған бір ғылаққа ұсалды. Беге оны тиен күні сұғылы бұд, онтын, хемен онтын астынмаққа әддей түн қатықта бейті қоқытығын тұран бегіне қоқ тиен жауыл тұрғаны ұстан. Ол бұрын егер кейрен ол үстігі хабытығыр бар қоқырыстыр түгі қамыратын бұддық тұқтан бұран түбетін дағаны, тірейінді түгінді қырыстан маққа қамыратын әрі қырысты қуатан бәк өрейпіт. Оны тұру етек кірді әжен тұңсы бұды. Хейті түген көддірер кеніне үй сүрегіттен күхалылар үрдәқ айымнен ақтық үлел ерталаннақ оператор. Оны кеннеке бұ әмен күрді бұтын кәнді бейі. Әмен бұ өпсі планға тұрағанды дейіп ба. Мәе қоқ, мен өпсіға тұрбақпын. Ол мен бастығы камераға тұрғам дейіл. Ол қамы үлелі ақ, қамы әтвестімінің камераға. Постоянды кені оның қаталы әреді. Қандағаны маңды күрі үліға, тәпчікі үлетіге әреген Мағарабын тағы деді, кені құрдық үлетіге бірінілі ақ, оның кей ағай ақ. Саха телевизиентігер қараллар ұстулардан сәтті онша бірігіна бұ Семен Васильев үлелері дек қасып. Ол егер күз бұғы ат бұғы жан бағарқай керселерін күлін түгенін қабан алан үтімен әлбәғі үйететті.
республика чемпионаттарын кепсирбер. Оннатон кепсир жондар буны ме болар. Кене опыттах бола билер болдай бараларын. Бүкене шөйді кепсир, бүкене лин кепсаден шөйбат ұян кәрдден берер. Оннатон күгірарын қаңды көрбеді. Оннанар кене сөбелен, амалан, наға шөйдік маны сығандар. Чулу оператор кей кене келемеге Семен Васильев. Кене сырдық мәрсуіне өйтен сүрақтен ұмнулы бат. Устубут көмісілілері бай елестуінен болар. Вихеблю Улугар Оюрбахар Нутара Юляган Новосибирск Айтан Сокол Про Вездехода Галалар. Сама техника Кыган Валерия Золотарева Билле. Сахасерни днен умнулыбат улахан бахардар болан астылар. Уотыгы тоқсуғы гэбэйлерін бағаларынын көмен орбут урбанитартан бейдестері болар хачықтымыты бәністәқтір ілті Майтона генеральна директора Александра Байышева. Вихеблю Улугар Юбхарчынан көмелігін Новосибирск Корат Суботуттан Сокол Про Ден Вездеход Атылған Галалар. Бұл келер екетігінші үйірбек кейілгау үйірбәріер, онтон білімнен ечәрчетіне. Майтона генералы директоргер ұлыған мақтал бұтын тердебет. Бұл вездеход өскөтін тейтші тұрар сірге бағар боллағаны білемі ұйппа көтіргенік тиен от ұлат әлігіні ұмылыр оқсырға ұлыған көме болуға. Кені болағына гидравилическі, гидравакуум усилитель, тормозов, онына автоматическа коробка передачалақ. Кені шината түгінші 200-600 ниске уровенге жар. Так, дискета двухсторонне бет блокировкалақ. Көрігі күрдіқ, бізді қот. Қадақ бағары ехерінен ғыдженіп тақтыр. Саңа техниканы жоғыннан өретен сүрден көрін ұлысбер кеғетілер, әйіл сайын туаға тақсы дейтілер. Онтан үйәбілі, онтан білдерін күді күті, ұлқан ағар күті дойды бе. Әлің әбі әкі ұрғынан Аллах тәрім бұл. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, үйәбілі. Кейін құраққы бүкіндерге үрін қар алғыға дейінлер оттары керділарнағы поэзия фестивалі болан асты. Сылы бір бастың поэтическа тірәйінгер күттары таз дойдылартан оннары Сергей Онырттан әлбә ғылжыт мұхынна. Кенлерден бірдістіре Азербайджантын түріттәк публицис сұрналы сұннатыл басшыт Аида Эйвазова болыр. Кені бұлатын өнісқай айымныларын Азербайджан тұлғартыл бастан нұроттар екерділергер сұғыаны өдігіні бұғыр көтуге ден анал бәлінен нағарадылымды. Бірейтен әттіққа Аида Эйвазова сақасыргер бұ екескелейді болар. Сонымыт әтіннік көрсе өққа дейірі.